Azul s umata, tavidyut akkana skelseɣ-tt-id i wakken ad d-zekneɣ amek yiwen yezmer ad iɣer kra n yedlisen s teqbaylit di Bloom Library. Akka la tettwalim asebter akkana i d-ibanen, tettwalim deg-s kra n yedlisen i yuran s teqbaylit, d idlisen yettmeslayen daɣenni. Di tazwara uriɣ kra n yedlisen i warrac, ad nẓer sya ɣer zdat amek ara naru idlisen nniḍen, ad nwali amek ara teddu teswiɛt. Tlata yedlisen uriɣ ar tura, neɣ i d-suqleɣ, traduit, si teglizit neɣ si tefransist, atan akka tettwalim d tlata-yagi i yellan deg ufus azelmaḍ usebter akkana. Agemmay, adlis-agi agemmay, wagi d nekk i t-ixedmen, i t-issulin s lekmal. Bdiɣ seg ulac. Ihi, ad nruḥ akken ad awen-d-zikneɣ amek, yeɛni yeshel maḍi, ur iwɛer ara, amek ara d-ssalim asnas Bloom. Ok. Ad nruḥ ar da. Ihi, akken ad d-ssalim asnas Bloom, nekkini atan yuli-d, iwerḥal, irekkeb da kan di tilifun-inu. Ihi di tilifun Android, ad truḥem ɣer Play Store, akka tettwalim, ad s-ntekki. Ad naweḍ ɣer usebter-agi n Play Store, ad nruḥ ad nadi, ad naru Bloom. I akka tettwalim, iban-d Bloom Library d amezwaru, d amenzu, d akana, ad as-ntekki. Ad twalim srid d akana, Bloom Reader. Nekkini, di tilifun-inu, irekkeb iwerḥal. Ihi, ɣef wayagi ad tettwalim Open. Wamma gent yiwen ara iruḥen ad t-id-issali deg ubrid amenzu, ad yaf install. Donc, ihi, d akana ad as-tekkim i install, ad ibdu tilifun-nwen ad t-id-issali. Mi t-id-yessuli, umbeɛd ad twalim, akka ara tettwalim d akana, asnas-nni yella di tilifun. Tura ad nruḥ ad neldi asnas-agi, hata, ad neldi l'application. Asebter amezwaru ara twalim mi ara tellim asnas akkana, d akken ad tettwalim akka d akana. Ukessar, ayen yuran s uzeggaɣ, Get more books from our library, d akana ara nruḥ ad d-nɣer srid si tedlest, deg internet, deg yedlisen akkana n teqbaylit. Ad tekkiɣ ɣer Get more, ad d-issali asebter akkana, akka tettwalim d akana, aṭas n tutlayin i yellan, d yidlisen-nsent dinna. Akken ad neshel, tzemrem ad tṣubbem alamma tufam taqbaylit, neɣ ad tarum kan akka daki, taqbaylit, neɣ ad tt-id-walim. Ha-tt-a, taqbaylit. Ad ntekki i useɣwen-agi, le lien akkana, taqbaylit, ad aɣ-d-illi asebter, win i nwala linna, s yidlisen d-yersen dinna, di tedlest. Ma neldi adlis akkana amenzu agemmay, amedya. D akana yella cwiṭ n weglam, donc une description, n wedlis akkana. Nekni ad nruḥ ad t-nɣer srid si tedlest. Tzemrem ad t-id-tessalim s download, maca read online, ad t-id-iɣer srid si internet, maca ilaq ad tesɛum, ad tilim tcuddem ɣer internet, di Wi-Fi. Read online. Agemmay. Han teslam-d d akana. Srid mi yelli wedlis, ad ibdu ad yettmeslay. Ma tebɣam ad tesselḥum isebtar, jebdet asebter-agi seg yeffus s azelmaḍ, ccḍet aḍad-nwen ɣef tilifun, ad twalim. A, azger. Hata, ad d-iɣer ayen d-yersen daki kan, am daki, yefka-d A, asekkil amenzu ugemmay n teqbaylit neɣ n tmaziɣt, d umedya. Azger, rniɣ-as yiwet tullaft daki kan, une image, ideg ara ɣ-d-izzeknen f acu f ad nettmeslay. Ma tebɣam ad tesseddum s isebtar nniḍen ɣer zdat, sselḥuyet kan akka, ccḍet kan akka aḍad-nwen f tilifun, hata, wa ɣer wa. Da, ddabex. Mi tḥebsem, ad d-iɣer ayen d-yuran daki kan, ad d-iɣer amedya-yaki, yakk d usekkil. Ddabex, ad tettwalim tawlaft akka kan, l'image, ad awen-d-ifken amedya. Hata. Fa, ifires. Hataya, tzemrem ad d-tuɣalem, ma tebɣam ad d-tuɣalem ɣer deffir, akka. Hata. Da, ddabex. Ad ccḍet kan akka aḍad-nwen ɣef tilifun, seg ufus azelmaḍ s ayeffus, alamma tewwḍem-d s asebter i tebɣam ad twalim. Tura ma yella tebɣam ad tuɣalem, ilaq ad as-ntekki kan i la flèche-agi usawen. Ok, s anbac-agi yellan usawen, i wakken ad d-nuɣal s asebter-agi amenzu ideg i d-rsen yidlisen-agi. Ad nruḥ ad neldi, amedya, amcic akked uqjun akked yitran. Kif kif, daki kan, yella cwiṭ n weglam n udlis-agi kan, neɣ n teḥkayt-agi, tmacahut i yellan daxel-agi kan, neɣ n tullist-agi i d-yulsen daki. Ad nruḥ ad nɣer read only, online. Amcic akked uqjun akked yitran. Hata, ad ibdu, ad nesselḥu isebtar. Amcic akked uqjun ran ad inigen s itran. Maca itran beɛden aṭas. Ɣef waya, ssuddsen aɛwin deg yiwen usegres. Hata, ma tebɣam ad tesselḥum akken d-nniɣ linna. Daɣen, lsan iqaciren akked warkasen n tegrest. Hata, ma nesselḥa ar taggara n udlis, ad naf kra n wayen Amcic akked uqjun. Hata, daki, d isebtar i d-yuran les droits d'auteur, les licences, d wayen yeɛnan adlis-agi kan. Hataya, ma yella tebɣam, mi ara d-tuɣalem ɣer deffir, ad tettwalim. Maca iṭij yekker ad d-yali. Ma tettwalim usawen-agi, yella yiwen, tdewwirt tazeggaɣt, ideg i yella pause. Ma yella tekkam-as akka, hatah, yettsemma adlis-agi ad yuɣal ur yettmeslay ara. Ma tebɣam ad t-teɣrem kan d leqraya, hataya, ad tettwalim belli teḥbes tmeslayt seg-s. Ma bɣiɣ ad tt-id-rreɣ, ilaq ad tt-sselḥuɣ. Hata, ad d-yuɣal d awraɣ. Lsan ticaciyin akked tkebbuḍin tiḥmayanin. Hata. Akka, ma tebɣam ad d-tuɣalem angen llan yidlisen-nni, ad nuɣal usawen. Hata. D aya kan. Ssarameɣ ad ken-yeɛǧeb. Ma yella kra yellan tebɣam ad iyi-t-id-tinim, arut-iyi-d, init-iyi-d ma yella kra ixuṣṣen, neɣ, hataya, ssarameɣ-awen taɣuri tameggazt. Ar tufat.